kita ni, Yang? Terserah. Ya, gimana serahnyo? Tak tahu doh, serah sajo. Ya, duduk-duduk kek gitu. Duduk di ma? Ya, serah Yang lah. Eh, serah Yang lah. Di langik ari, Yang, ah. Ya, tu kamu lah. Tadi kamu ngicik pai jalan-jalan cek kamu tadi. Kan? Iyo, aku ni jalan-jalannyo jo Honda, ndak jo jalan kaki kek giko doh. Yo, kan jalan ko. Dah, dah, maleh aku mah, aku ni pulang lai, ndak mood aku caliak kamu doh lah, dadah. Ah, tu kamu tingga sajo kek ko lai. Pulang sajo kamu lai. Yo tega kamu mah. Deh. Dewi. Dewi. Masih Dewi ko ko. Lai adonyo di rumah ko, lai ndak pai lo samo cowoknyo? Entahlah. Eh, tapi Honda ado di lua ko. Iyo, nak cubo lek. Dewi. Sia lo maimbau-imbau tu dari tadi lah ya. Eh, kalian mah. Sangko sia lo tadi tu, sangko tukang sarakah lo tadi tu ka siko. Eh, masuaklah. Masuaklah, duduaklah dulu. Jadi, he. Ndak buliah lo kami kamari dek ang lo. Bukannyo ndak buliah, sangko sia lo tadi nyo nyorak kan, kareh lo sampai ka balakang tadanga. Oh yo, ado apo tu kalian ka siko? Ndak ado doh, pai ka siko ko pai maota-ota lamak se nyo. Eh, hari Minggu lai ndak sibuk. Ari pai apo lah, pai main wak lah, pai refreshing ge lah gitu. Kok lama lah gitu ah. Eh, ndak bisa doh ha. Kami pai lo jo ayang kami. Gilo pai jo ayang se. Sekali pai lah jo kami. Dek ka lai bayang, nan kami ndak bayang ko baa bana yo. Jo ayang ka ayang se pai. Beko ayang tu pai samo yang lain, tau lah raso. Tu lah. Iyolah Dewi, kami pulang lah yo. Ari lah sore lo ha. Iyo, duluan Dewi. Ya. Iyolah, hati-hati jalan yo. Iyo. Eh, bilo mampir yo. Jadi, aman tu. Deh, tu lah baduo lo wak pai, Lik. Tu lah, kalau baduo tu nak lamak pai, si Dewi ko ndak lo bisa pai doh. Tu lah nyo ayang, se ayang ka ayang. Bialah awak baduo se lah pai lai. Pai se lah. Lucu dek paja tu ha. Lari 20. Acik tapi. Ih, itulah, kayak gitulah urang kini nak ah. Ya Allah, aduh, si Bang. Tunggu lu. Tapi den kayak raso kenal lu paja tu lah. Tu ndak pacar si Dewi tu? Ndak Ipan tu? Iyo. Motornyo se samo. Baliak se awak ka situ lah, awak tanyo lah, antah gi iyo itu kan. Eh, manga baturik bana ka sinan. Kini kan ado HP, telepon se nyo. Oh iyo, nak. Eh, beko se lah manelpon tu, ari angek malah pulang awak lah. Ayo ah, telepon lah inyo dulu ah. Eh, mano si Ninta nelpon ko? Halo, Dewi. Oh, Cindy. Lai masih samo Ipan, ang? Ah, lai, masih. Emang baa tu? Cubolah ang telepon inyo dulu. Tadi den nampak inyo pai samo cewek dek ang. Bapaluak-paluak lo tu di ateh Honda. Ah, iyo, maso iyo? Lai ndak salah caliak lo kalian tu. Iyo dek ang, alun salah ge mato den mancaliak dang itu doh. Sajaleh tu kami mancaliak tadi baduo, itulah pasti se Ipan tu nyo. Sia lo lai kalau ndak Ipan gitu. Oh, iyolah, bia wi telepon dulu ah. Wi cari tahu kan, iyo batua atau indaknyo tu. Ah, jadilah, beko kaban-kaban se kami yo kalau ado baa-baa. Oh, jadi Cindy, beko kalau ado apo-apo wi kaban beko. Iyolah, makasih infonyo, Cindy. Assalamualaikum. Deh, lai iyo lo batua kecek Cindy ko. Cubolah telepon nyo dulu ah. Dia lah manelpon paja lah. Cek dulu ah. Halo. Ah, halo, Yang. Di ma, Yang? Ah, lagi di rumah. Ado apo tu? Kama se Yang tadi? Ado kalua Yang tadi? Ndak ado kama-kama doh, Yang, di rumah se aku nyo. Ko se main game se dari tadi di rumah. Lai bana se Yang dari tadi di rumah se. Iyo, di rumah. Cubo VC lu lah. Kok iyo lo. Di lah VC lu ya. Ha, cek kua, di rumah kan? Oh, iyolah, Yang. Lai di rumah Yang kiro mah. Iyolah, Yang, wi nolongan ama santa lu yo. Ha, assalamualaikum. Ha, iyolah, Yang. Waalaikumsalam. Disuruah bana pai tadi, Yang, di. Iyo. Ndak taraso hari doh, kalau pai kamu tu doh. Eh, isuak cari tampek rancak. Iyo tu. Kamu masuak lai? Kama yang rancak se. Tu nak cowok ang tu? Oh, iyolah, cowok ni. Iyo, cubolah cari. Cubolah cari. Nak ma cewek tu tu? Rancak tampek ang ah. Manga kamu siko, Yang? Ndak ado manga, Yang. Aduh. Tu, Yang? Ah, bisa aku jalan? Kawan lah. Sia ko? Kawan. Oh, kawan. Jadi salamo ko apo? Hah? Tampar. Saya hilang. Iko yang. Apo? Apo dek kamu, ha? Bisa aku jalan, Yang. Bisa. Jan bayang-bayang ka aku lai lah. Lah sampai siko se wak lai wak putuih. Lapehan. Lamak se nak. Ah, matilah ni tampar. Yang, tunggu, Yang. Tunggu. Deh, ni putuih lah. Dompet bunuh diri sekolah. Ha, bonceng sekolah lah.